Eesti edukaima pallimänguala rõõme ja muresid lahkab võrkpall 24 saade Kuldne Game, kus iga punkt loeb. Taustajõuna hoiab mängul hoogus ees Kredit 24. Päike särab, rohi tärkab, metsakünkal üksik lill. Ajas kalakene ärkab, meil on kevad ja aprill. Lendab kuldnak, vaatab ringi, otsib kusta pesakast, trepil neli paari kingi, palja jalu neli last. Saatejuhid Rinaldo, Karl ja Rummi Uku, käbi kännust kaugele ei kuku. Nõnda ongi sattunud nii, et Rivo Vesikut ei olegi. Ent tegelikult miski pole läinud tuksi, sest asendusliikmetena on saates Tiisar Mart ja Nõlvak Kusti. Tere ja ilusat 3. aprilli mehed! Ossaraks, see on küll aplausi. See on aplausi järg. Järgmiseks korraks ma ootan, Uku, sinult sellist tantsu etendust. Vabalt. Võibolla alustuseks. Seda ei ole näha. Ühesõnaga, Rivo Vesikut, jah, täna ei ole, jälle ta on läinud venelastega lagerdama, vähemalt nii ta ise väitis, seda, mis ta tegelikult teeb, loomulikult me ei oska öelda, aga asendusliikmetena on siis stuudios kaks meest, ranna võrkpallurid nagu Rivogi, ja ma arvan, et kahe peale kokku nad annavad küll Rivo mõõdu juba välja igas mõttes, oled sa nõus, Uku? Ma arvan küll, jah. No, tere tulemast ja esiteks tänavuse hooaja algus on teie jaoks olnud ikkagi ajalooliselt hea. Kui ma mäletan 4 aastat tagasi, kui ma tegin teiega päevalehte lugu sellega seoses, et olete otsustanud saalivõrkpallist minna üle rannavõrkpalli juurde, siis kas midagi sellist, nagu te tänavuse hooaja alguses olete saavutanud, oli see eesmärk toona rannavõrkpalliga algus tehes, et ikkagi jõuda MK-etapil kõrgetasemelisel MK-etapil Dohas 24 hulka? Absoluutselt. Tere. Tere, jah. Nii vihk luuletus oli, tükka aegas seda tere siia vahele sutsata. Jaa, et see enne saate lõppu veel sõna saada. Edas, jah. Aga kus juures, kui ma tagasi mõtlen, et meie kõige esimese võistuse peale ja meie kõige esimese välislaagri peale, siis meie kõige esimene välislaager oli kohe koos Rivoga ja siis tema hoolealustega, kes oli siis Oleg Stojanovski ja Artem Jorsutkin. Ja nad olid siis tolla ajal juba väga head. MK-etappidel teinud juba tegusi, juba Talhauserit võitnud ja puha. Ja siis kui me nendega mängisime trennis, siis tundus selline võrdne võrdsega, et kui läksime esimesele etappil, oli selline tunne, et noh, mingi top 5 nagu võiks nagu rahulikult ära tulla. Aga reaalsus... Ja siis reaalsus, kui me selle esimese kvalifikatsiooni mängu, siis 27 minutiga nahka saime, siis saime aga, et okei, et võistluse trenn on päris erinev asi. Et siis sõige reaalses koitis oli näha, et see tee on veel pikk, et hakata nagu võistlustel ka normaalselt esinema, aga muidugi sõike ikkagi pilt oli silmes, et ega me muidu seda teed poleks ette osnud, kui seda ideed poleks, et ikka MK-etappidel hakkame võitma ka. Ma Uku vahepeal küsin sinu käest, sina olid juba sel hetkel ju teada tuntud rahvusvahelise kategooria kohtunik. Kas sina vaadates tol hetkel nendele meestele 2015. aastal silma ja otsa uskusid, et sealt võib tulla üks tugev rannavõrkpallipaar? Ühe silmaga ei tahtnud, et nad sinna lähevad. Sul oli natuke omakasu mängus. Mul oli natuke omakasu mängus. Ütleme siis sellega ära kuulajatele, et Uku on ju jätkuvalt TTÜ manager, TalTechi manager, oli juba toona ja tol hetkel siis vist, kas suisa mõlemad meed mängisid TTÜ-s? Eelmine hooaeg, jah, ja nii-öelda siis oli ka jutuajamise järgmiseks hooaegs. Mart vist oli, kes ütles, et kui ta jätkab saalis ja Eestis, siis ta on meil paigas. Kustiga nii kaugel me ei jõudnud ennem, kui juba tuli see nii-öelda rannajut peale. Aga ei, selles suhtes ma ikka nägin, et potentsiaali on. Oi, tagantjärgi on nüüd küll uhke. Ei, aga ma just rahustasin neid, kes ütlesid, et miks, et sealt ei tule. Ja esimene aasta ja 1,5 aastat mööda ja tulemust ei ole ja see ja teine. Ja. Aga lähebki aega, sest et ma arvan, praegu ongi täpselt nii läinud, kui minema on pidanud. Et. Sina... Et ei ole liiga kiiresti nii-öelda oma kirkaid tulemusi saanud, et nii-öelda vaikselt ja töö käib. No. Kui raske see Kusti teie jaoks oli, ütleme, just need algusaastad, me ei räägi siin sellest esimesest turniirist ainult, vaid tõesti nendest esimestest aastatest, kus neid võite tuligi väga vähe. Jah, ega selles mõttes MK-sari lihtne ei olnud. Esimene aasta, mis on ühtegi võitu vist enne. Teine aasta võibolla mingi ühe saime või midagi sellist. Kas võibolla saime esimene aasta võidu, kui me mängisime riigi kvalifikatsiooni Türgis?
siis ja, võiksime Kollo ja Jaani vastu. Minust oligi, ma mäletan ka seda. Need olid ka eestlased. Tead, need MK-del käigud ei olnud nagu selles mõttes lihtsalt. Aga võibolla oligi selline esimene aasta selline reisimise aasta. Mis või kes teile siis seda usku nii-öelda süstis? Mis see motivatsioon oli, et te teadsite, et üks päev saabub päev, mil te hakkate suutma mängida rahvusvahelisel tasemel häid mänge? Loll pea äkki. Mõtlesin, et ei tulnud selle pealegi, et miks ei peaks, noh. Käisime ja. Lihtsalt ei suuda aru saada. Ja, ei suuda aru saada, et mille oleks liiga lõpetada. Ei oska või. Pigem võibolla see, et mingi trennides ja sellise treeningmängudel suutsime nagu suht võrdne võrdsega mängida nagu mingite väga heade paaridega. Ega see, kus ma vilistamaski käisin, et noh, mind ei pandud teie mänge vilistama, aga nüüd silmanurgast ja teiste kohtunike käest, siis nad tongi keemi lõpud olid need, mis ära läksid. Ja. Et said vastu küll ja nii-öelda nähti, et sealt võib tulla. Kus juures tegelikult hea tähelepanek, meil on üks Austria treener. Brasiilene, on ju. Ma näed, mis ta nimi on, aga ta on Chris Just, aga Brasiilene Austria treener. Need on hästi paljudel turniiridel, hästi paljudel kordi on pärast sellest nappi kaotust tulnud meie juurde öelnud, et ei poisid, et te mängite väga hästi, et küll tuleb päev, kui seda hakkate võitma. Ja siis nüüd Tohas me võitsimegi kvalifikatsioonis Austria paari vaata. Ja. Ta oli ka nende treeneri siis. Naeratas meile ja lõi käppa ja tõesti tore. Aga rannavõrkpalli selles suhtes teeb imesid. Martin oskab, ma ei tea, et Martin on ülevalt, tõesti oskab. Ja nüüd vaatan, laseb nagu kulda. Ja seda ma olen kuulnud ka päris palju, et just Martin kuulnud seda. Ja. See üks hetk, kui ma nägin, kui Mart hakkas ülevalt tõstma, ma vaatasin, mis toimub. Kust ütleb, et aga nüüd ta tõstabki niimoodi. Aga räägi, Mart, mis on siis meeletu individuaaltrenn just selle tõstmise teemal või oled nii andekas? Ei, see on väga lugu tegelt. Väga nii andekas ei ole. Nii. Just kui me läksime, hakkasime trenni tegema, siis Kusti hakkas esast trennist meil seal täis üle tõstma rahalikult. Ja. See on proosin ka, sest me võtsime selle nagu eesmärgiks, et terve majandust ülevalt me peame ka, et pole nagu varianti. Mis me alustasime, ütleme, novembris alustasime, ei nii. Ja siis juuli kuus äkki, kui ma olin räigelt ärjutanud trennis ja ühelgi võistlus ei julgenud, sest no trennis alli tule, mis ikka teed seal nalja. Ja siis ma ei tea, Kusti oli veits tõbine. Tegime trenni kahekesi nii, et ma sain, no mis me ikka teeme, et Kusti viskab mulle palle ja ma tõstan ülevalt. Siis tõstsin pooldist tundi ja siis üks hetk, keset trenni, käis mingi räige taipamine. Ja ma taipasin, et kuidas ma pean oma pöidlaid teistmoodi hoidma. Kui ma teen saalivõrkpalli tõstmise ajal. Ja siis põhimõtteliselt selles hetkes käis sõike. Või tea, kas see oli kuulda. Oli kuulda. Oli kuulda, jah. Ja tagad järgi. Siis oli korras. Täpselt saavaks. Oli korras. Ilge valil. Laks käis. Ja see oli päris huvitav, jah. Siis hakkas nagu see asi hoopis teistmoodi vaike jooksma. Ja siis sai juba neid kordusid, kust oli seda julgust nagu ületust makata mängus ka, jah. See on vist see näide sellest, kuivõrd tähtis on mõtlemine spordi tegemisel, et ei, ära seda nüüd üle, ära seda nüüd üle. Ei, puhas juhus. Ühesõnaga, neid, kes kahtlesid selles, et te jõuate rannavõrkpallis kuskile jõuda, oli väga palju ja minust see teie teema on olnud üldse Eesti võrkpalliringkondades üks selliseid enim arutelud teemas, sest on väga konkreetsed seisukohad, kas jah, Mart ja Kusti oleks väga hästi saanud hakkama saalivõrkpallis, oleks meie koondises vajalikud mehed. Ja teine pool siis, et võibolla saalis nad poleks nii kaugele jõudnud ja just rannavõrkpall on see, kus on nende võimalus läbi lõia. Kui palju teie ise seda kriitikat olete saanud, palju teie endine see kriitika jõudis nendel aastatel, et see ei ole hea idee? No natuke ikka jõudis, aga võibolla ta nagu neid kõige esimesi mingid kuid natuke nagu tegi mõjutas, et oli selline mingid kahtluse sellised mõtted võibolla, et äkki võibolla midagi muud, aga suures pildis ikkagi nii palju, kui on inimesi, on erinevaid arvamusi ja nüüd nagu on ikka üsna savi, mida teised mõtlevad sellest. Ja. Üsna liiv peaks ütlema, rannavõrkpall oli. No võibolla, üsna terase, liiv. Terase puhas liiv. Aga kas on tulnud ka neid juhusid ette, kus nüüd aastat hiljem on need samad inimesed, kes on teile kunagi öelnud, et siit ei tule midagi, on tulnud juurde öelnud, et mehed, vabandage, et te olete hästi oma tööga hakkama saanud rannas? Pigem ei. Sul on tüüpilised eestlased. Ei ole ette tulnud küll, jah. Ei ole ette tulnud. Teadus need, kes nii mõtlevad, need keha kindlasti ei tuletama. Kuidas te üldse üksteiseni jõudsite? Kus see kõik alguse sai, et rannaliivale jõudsite saalist?
Saalist sai alguse. Olime saalis vaata. Martin on head konkreetsed lihtsad vastused. Ei, saalist sai. Kas te olite siis head sõbrad sellel hetkel, et te hakkasite kõiki maailma asju arutama ja vaatasite, et rannas paistab päike ja... No me mängid juba 4 aastat koos TTÜ-s äkki. Ja siis ja. Koondises olime koos jagasime tuba. Ja siis üks hetk hakkasime seal vaatama saalivõrkpalli ja seal me hakkasime rannavõrkpalli videosi vaatama. Pärnus seal Strandi hotellis. Vanus vahe ka nagu kõige, kõige suurem ei ole. Ja, jah. Mis ütlesid Mardi kohta? Tatikas või? Ei ole, Mart on vanem. Oota, teil oli hästi väike vahe, eks ole? Mart on üks päev vanem, jah. Ja seda on näha ka jutust, et see on ikkagi kogemusi ja elutarkust on hoopis rohkem. Hoopis pikem. Aga sõnaga, siin on siis koondisitreeneritele ka natukene mõte, et kui ei taha, et mehed läheks ära randa, siis pange kõik mehed elama eraldi tubadesse. kui võrpall alalid kuuleb, et siis neil on, et on vaja kõvasti suurendada. Aga kui raske see otsus ikkagi teie endi jaoks oli just seda silmas pidas, et sina ju, Mart, olid Soomes teinud ühe väga hea hooaja, kus sa murtsid Soome liiga punkti rekordi, kui ma õigesti mäletan. Kusti, keda siia maani mehed ütlevad osad, et oleks see mees saalis tõstmas, et oi, kuidas siis lõks palli hoopis paremini maha ja Kert Toobali ühe siis mantlipärijana nähti või nähakse, ütleme nähti, mis mine võikus ikka õige mõelda. Just sind, et kui raske teile endale see otsus oli? No, eks me selle... No see idee seal meil hotellisi toas nagu tekkis ja siis aga nagu konkreetselt ma vist kutsusin Mardi ühele lõunale ja siis seal nagu küsisin, et mis oleks kui mängiks randa, aga teadmata siis nagu üldse kuidas seda võiks teha või kuidas võiks välja näha või mida see tulevik toob või kas meil on üldse võimalus mingi toetaja leida umbes või me peame mängima Eesti Läti tuuri ja sõitma sinna oma autoga Läti, aga ta oli selline, nagu Mart jah ütles, siis oli nagu siis oli kergene. Sõrmas sõrme. Jah, siis oli. siis oli nagu siis oli easy. ja tuli Mart siis easylt vä. No mul oli tegelikult valmis mängin. Kusti kusti küsimine. kusti küsimine välja käis, välja nägi. mul oli tegelikult väga suur üllatus, sest ma olin noh natukene suvel kõvasti rohkem mänginud randa kui Kusti. Olin ikkagi Vessaga palju suheld ja Vessa mind oli randa nagu meelitanud tegelikult juba tükk aega. Aga ma ei olnud seda väga teiselt võtnud, sest et ei olnud sikest mingit konkreetset. See oli Vessa, kes kutsus. See oli Vessa, kes kutsus. Ma olin kaks blokki mängit ikka koos. Üks sõike vananev ja teine, kes ei tea. Ja teine mitte väga lootustanud. Mis oli ikka, aga mul tegelikult see hing oli päris juba mitu aastat nagu iga arkuma suvel randa mängin. Ma mõtlesin, et kurat tegelikult oleks ikka nagu väga lähe nagu seda proovida. Aga ei näinud kus üks konkreetselt varianti ja kui Kusti pakkumine tundus tegelikult täitsa välk selges taas, mis asja sina või? Kus sa randa tahad mängida? Noh, ma teadsin, et on rannas nagu väga hea, no, et korrad, kui ta oli trennis olnud, et nagu tõesti nagu potentsiaali oli seal kuhjaga näha, no mõndest paaris sõnest, kui kiire ja rõveldalt osavad koksud olid alati, kui tema vastu mängisime. See on minu jaoks kõllatsus, kui see on võimalik nii hea olla ühe, kui sa mängid ainult ühe käega. ja, aga siis, jah, siis oli nagu lihtne, no. See on nagu see, et tööandja läheb omale töötajat võtma, see on siis töövestlus ja ütleme, Kusti siis läks sellise pakkumisega, et mul on hea mõte, aga mul raha pakkuda ei ole, et teeme ära. Jah. Kuidas see toetajate saamine välja nägi tol hetkel, kuivõrd siis keeruline lõpuks see protsess oli, et saada oma kulud kaetud, mis tegelikult rannavõrkpallis ei ole suugi väiksed kulud? Kui otsus oli tehtud, siis võitsime mõlemad oma läpakad ka, selleksime istsime teeti raamatukokku rühma tööruumi maha ja... Hakkasime rühma tööd tegema. Äriplaani tegema. Kuidas, mis me siis nüüd teeme ja kelle käest me küsime. Ja eks Rivo oli seal abiks ja küsisime veel käest, et tarkadelt inimestelt nõu, kuidas raha saada. Ja kas mingi auto isegi läks müüki või? Ja siis kui me läksime esimese Tai laagrisse, siis mõned müüsime autod maha või? Raha oli vaja kulutada. Kolisime välja ka, sest no, olime ka, teadsime, et talvel ei saa Eestis elada, mis me ikka korterit maksame. Et võtsime kogu oma kodinud. Ja minust väga, ma nüüd saan aru, miks see Tallinna linn otsustas selle tasuta ühistranspordi teha. Tema oli ka just kui teie üks nagu toetajad, siis et nad vaatsid, auto on müüdud, nüüd on meestel vaja sõita, eks ole linnas ringid. Saate öelda, aitäh, Onu Edgar. Aitäh. Aga saite siis eelarve kohe esimesel aastal kokku ja kõik hakkas minema või te ikkagi maksitegi alguses väga palju oma isiklikust rahakotist? No raha sai kotsa küll, et üks hetk oma isiklikust rahakotist. Isegi nii, jah. Selles võttes.
aga ega ma täpselt ei mäletagi. Nagu me ei tea, palju meil nagu minna võib, meil ei olnud sellest asja, et nüüd on eelarve koos ja meil teab, me teame, nagu palju meil kulub nüüd, aga noh, see on nii see, et pole tõrna jõmugi, millistele turniiridele me peale saame ja siis on juba raske hinnata, et kuhu, kui palju sul kulub. Rääkige nendest kogemustest, kui te läksite ka algus aastatel turniirile kaugele, jõudsite kohale ja siis tuli see treening. Ja... Sa räägid täpselt, et nad oleks juba 10 aastaid, aga ongi, algus ongi, aastaid. No, aga ongi neljas aasta, see on keegi uskunud, et nad nii kaua ju vastu peavad ametiseks ole Uku. Algus aastaid. Ühesõnaga, jätkates, oota nüüd Uku, nii, jätkates läksite turniirile kohale, vaatasite turniiri tabelit, no teil oli üks vastane nüüd seal kvalifikatsioonis, mõtlesite, et nüüd läheb, siis tuligi see 27 minutit, teine kord 0-2 ja tagasi koju. Millised need kogemused olid ja mida need õpetsid? Esimesi mänge oli suht niimoodi, et kui mäng sai läbi ja siis küsisin Mardi käest, mis siis nagu oli või kuidas nagu saaks paremini või et nagu kuidagi kokku võtta see mäng, siis nagu mõlemal puudus mälestus mängust. Kaamera oli ka vähemalt kasas. Ei olnud. Algusaastatel ei olnud. Jaa, ei olnud, nad oleks muidu vaadat seda ja seda ei saa kui. Võibolla oleks see karjäär sinna jäänud. Et oligi, noh, ootamatult lühike oli see mäng. Nad ongi lühem kui saalimäng, aga jah, eks see sükkine pabine värk oli päris nagu korralik ja pärast. Sirsust nagu olekski, mida nüüd keemi lõppe mängin, et sükkised mingi paar asja oli meeles ja siis ülejand oli lihtsalt kaos, noh, paanika kustutamine meilekul. Mis see kõige erilisem mälestus on siis, kui kaugele sa reisitud üheks mänguks ja kui kaua ja ikka teises maailma otsas sa ei käidud vist? Üheks mänguks, eks me ikka oleme sõitnud Floridasse, jah, pikalt. Sõitsime Austraaliast, Perthis sõitsime Floridasse üheks mänguks. Jah, oligi, jah. Enam pigemat otsa vist ei saa, aga teha. Siis sõitsime tagasi Dohasse sealt. Ah, kaheks mänguks. Toogurt. Aga jah. Ei, neid selle lühikesed otsade peal said kolm mängu kokku. Jah. Aga millal tekisid need esimesed nii-öelda siis õnnestumised, et saite aru, et me oleme õigel teel ja noh, ma saan, et te juba algusest peale te olite nii ullikesed, et te teadsid, et hakkab mingit minema, aga et millal tekisid need konkreetsed momentid, kus te nägite, et jah, me oleme õigel teel ja meil ongi reaalne šans jõuda maailma tasemele? No esimene oli kõige esimeses laagris, kui me neid aga siis tuli big paus. Võitsime treeningmängus. Ei, tegelikult minu mõelest see meil läks hästi, et see tulid nii järgjärgult, noh, et olid kogu aeg tulid ikkagi väiksed siuksed tõuked, et tegelikult pärast seda me läksime ju kohe, läksime laagrisse lätlastega, läksime Plavins Toksiga laagrisse. Selles suhtes on teile idekalt läinud küll need treeninglaagrid ja need partnerid, kellega see neid trenne teha ja... Täname lätlasi, jah. Ja lätlased. Lätlased täna on vesa. Ja seal olid norrakad olid ka seal, kohe seal laagris. Ja et need esimesed paar kuud läksid neil ikka väga jääda laagritega. Suht idekas algus selles suhtes ettevalmistuse mõttes. Et jagus neid rõõmuhetki küll juba algus peale. Ja kohe nagu treenides saad ikka aru, et kõik need treenerid, kes seal olid, need nagu süssid eneskindus, sest ei üle, et teil ikka tublida, et potentsiaal on, et kõik nagu uskusid, et nagu treeningute pealt, et küll meil hakkab tulema. Tuli jah, väljast küll nagu piisavalt positiivselt. Mitte Eestist seest, Eestist väljapoolt. Eestist väljapoolt tuli palju Eestist. Milline treener Rivo Vesik on ja milline see teie koost on olnud? Kuna Rivot saates ei ole, siis kõik, võite kõik öelda, ei pea isegi tõsi olema. Ta on üllatav minu jaoks, et kui nüüd siin saate kuule kindlasti teab, mõike mees ta siin saates on, et siis see, kui nagu konkreetne ta trennis on ja kui selles mõttes kogenud ja asjalik, et ei lähe kokku selle muljaga, mis ta siin saates ajab. Jumala asjalik juttu räägib ju. Ja see on aga väärt treener. Jah, et paneb väga siukest nii nagu suurt pilti tähele ja paneb ka nagu päris palju detaile tähele ja ei aja nagu siukest üleliikselt mulja kogu aeg, vaid siukest mõned konkreetsed asjad ja on päris siuke. Et hea näide sellest, et inimene on ta siis vabal ajal, milline on ja mida räägib, aga kui läheb töö tegemiseks, siis ta teeb ikkagi tööd täie tõsidusega. Teeb jah. On ta midagi õpetanud ka teile konkreetselt, on teil mingi näide, et võt selle me saime nüüd Rivo teada või ilma temata võibolla seda ei oleks märganud? No alguses nagu kõik mingid Riva peal liikumised ja tehnikad ja
mis me seal Tais õppisime, kuidas mingid üle pea alt sõõduga palle võtta, et ei pea kõiki palle jooksma ümber mängima. Nagu algusest oli ikka väga palju. See oli täitsa uusna. Ja siia maani vahepeal, et kui ta siin satub terasesse ja teeme trenni ja ta siit sinu arugast vaatab, siis ikka pärast võid kulevata, et sul mingi näpud olid liiga koos, et olla see harali või käed on jalge vahel või noh, miks üksed asjad, et päris aegelt on sükseid häid mõtteid viskab, et ja võistlustel taga on ka alati kohal, et vahel paneb asja tähele ja siis kui vene peatreener ei vaata, siis ikka ütleb meile ka. Ja on siia vahele küsida terase kohta, et sa mainisid terast, võibolla kõik spordisõbrad, kes meid näiteks Delfi vahel kuulavad, ei pruugigi teada, et tegu on siis Eesti esimese sellise korraliku rannahalli ja kus on ka tõesti soe ja kus on mitte ainult tippmängijatel tore mängida, vaid ka tavainimestel veeta talvel just eelkõige aega. Kuivõrd tähtis roll on sellel siis Haaberstis asuval hallil teie jaoks olnud ja kuivõrd palju ta teie treenimist on hõlbustanud? No väga palju. Väga palju, hästi palju abi. Tänu sellele siis ei pea sõitma mingi 4 kuuks Taisse ja Austraaliasse, mis siis on nagu oluliselt soodsam. Ja kodus on ka nagu päris tore olla vahepeal, eriti kui see võistusooaeg on pikki, peab enam palju ära. Et mingi aasta oli, kus me magasime ühes ruumis rohkem kui oma elukaaslastega. Nagu aasta rikkis. Et see on väga tore lisa. Plus saavab ka selle ukse meile, et nüüd muidu, kui seda kohta ei olnud, siis saati, kui me saime liivatreeni teha, me tegime spariga kellegi teise käel. Et siis nüüd meil on aega nii öelda, siis võtta natuke rahulikumalt pallitrennis, et saame siis rahulikult ei pea tegema nii sükseid intensiivid trenne, et natuke täitsa oma asjadele keskenduda selle talve ja et see annab ka kõvasti juurde. Palju on rannavõrkpallis nüüd neid asju, mis ilmastikus sõltuvad? Palju teil on ekstreemseid näiteid, ütleme, just sellest, et on kõva tuul või hakkab vihma sadama, et kuivõrd ekstreemseks on teie 4 aasta jooksul mingid mängud läinud? Meenub kohe eelmine aasta Pärnu Evsa, kus meil mängisime täht kologa ja siis meil läks rahet ja äikest ja kõik asju, mida nagu taevalaustus tuli. Eesti suvi. Täiega tuli ikka. Siis mõne punkti mängisime, siis oli väike pause. Need on need hetked, kui mõtled jälle, et saalis oli tore küll, eks? Või see kõige igav, noh. Alati tead, noh, mis sul on. Üksluine, jah. Kui tegelikult alati tead ka, et ETÜs ikka tuli trennis, et kas täna on 18 kraadi täis või ei ole, noh. Jälle ei ole 16, noh, okei, noh. 16, jah. Angaari uks lahti ja seal keegi roogib lund sees. Aga väljakul sa jooksid ringiga, selle iga ilmaga seal puki otsas seista, nii et seda liigutadagi ei saa. Ja kui sul tuleb seda lihtsalt kallab ja tuule käes on +5, siis tuleb nagu tikselt tulevalt alla. Aga ei ole nagu tennises, et me iga ilmaga, ongi siis, kui end äike on, et võib nagu eluohtu seada. Äike on siis nagu tehakse stop või kui tuleb tõesti nii, et sa ei näegi enam mitte midagi. Et mängijad ei ole need, kes ütlevad ja meie ka ise ei ole need, kes ütlevad, et me nüüd teeme väikse pausi, vaid on turniiri nii-öelda siis direktor või supervisor, kes tuleb ütleb, et okei, teeme nüüd väikse pausi, vaatame, mis ilm teeb. Aga muidu on iga ilmaga, see tuul kui kõva vihma, rahet, kõik 40+, kastame natuke väljakut ja lähme edasi. Aga nüüd on meil võimalus saada tegelik tõde teada ka Uku Rummist. On Uku teie mängija vilistanud? On teil seda õudust ette tulnud? Mingi Eestis on vist? Eestis on vilistanud, jah. Ja nüüd on siis ausa hinnangu koht. Kuidas on? See oli teie algusaastate läinud. See oli veel siis, kui Mart ülevalt ei tõstnud, jah? Jah, ei. Sa olid ikka vilistanud ma mängi ka, kus ma olen tõstnud ülevalt minu mõnest. Võibolik. Ma ei tea. Palju musti tõstled siis? Kindlasti ei ole. Ei ole midagi ette heita. Mõne ikka on ära võtnud, mis ei olnud musta. See on pigem harimise mõttes. Mulle tundub, et Uku on nii kaua normaalne kohtunik, kui nii Urmas Piik platsi peal on. Siis tundub, et siit on kõik valesti. Urmas oskab teha sellise suure pildi, et kohtunik on kogu aeg kõiges süüdi. Selles suhtes, et on väga osav mees. Siin kohe tervitused Urmas Piigile. Aga räägime natukene nüüd teie tänavasest hooajast siis ka. Kas see hooaja hea algus, see Doha MK etap, lätlaste võitmine, maailma teise paari võitmine, oli see siis teie enda jaoks ka nüüd selline selge samm edasi ja mille pealt see areng on hooaja algus tulnud?
mäletan, kui me peale seda mängu istusime bussi maha vist või? Ei, jalutasime bussi peale väljakult ära. Siis Martin siis nukid mulle ja ütles, et tea, mis teeme nüüd. Mõtlesin, noh, nüüd tõuseme räigelt ära. siis mõlemad naersime, et seda väga suure tõenäosusega ikkagi nagu ei juhtu. See ka enam ei annagi rohkem ära tõusta, nad on kogu aeg sõksud. Ühesõnaga, kui tähtis see teie enda jaoks see hooaja algus on olnud ja kui hea kõrvalt vaadates tundub, et see arenguhüpe on olnud päris suur, kas te ise ka tunnete seda võrreldes eelmise aastaga? Platsil on olnud küll nagu rahulikum ja kindlam olla. Mm-hmm. Et nüüd on päris hea mälestus mängust, kui mäng lõpeb. Et täpselt on meeles, mis nagu toimus ja mis me muutsime ja mis me tegime. Et see ongi kindlasti, ma arvan, päris suur vahe. Mm-hmm. Aga see, noh, see on siiski libe tee nüüd mõelda, et okei, okay, nüüd me võitsime ja nüüd me paneme räigid pingid endal peale, sest tegelikult, noh, nagu Kusti just kellegi ütles, et see sama turniir algas niimoodi, et mängisime austerlaste vastu kvalifikatsiooni esimese mängu, kus austerlastel oli match pall ja Kusti tegi siuke koksu, mis siis veeres võrgu peal ja kukkus nende poole maha. Ja siis, noh, oleks mind samamasti teisele poole kukkuda oleks. Ja täna teid saate ilmselt ei oleks. Täna teid saate ei oleks. Et siis edasi tõid nagu rankingu mõttes tugevamad vastased, aga tegelikult see olukord on seal nii tihe praegu. Et see nüüd, kuidas edasi läheb, et iga mäng, üks mäng korraga kogu aeg. Et võib minna nii, et võidame jälle kohe väga tugevad vastased, võime saada sajandalt paarilt lütti kuskil, et see on täitsa. Vähesest kinni. Väga vähesest kinni. Hästi ühtlane. Mis on teie suurim tugevus ja kõige suurem nõrkus praegu võrreldes maailma tippudega? Oskate te midagi oma mängust välja tuua? Või kas või vaimset poolt? Tugevus ei ole, see on selge, aga ma mõtlen just, et... Okay, otsib, jah. Räägime siis nõrkustest. Okay, jah. Nõrkus on raske, on kõikide sest välja vaidata. Kust alustada? On mingid konkreetsed asjad, mille kallalde kindlasti peate tööd veel nägema? No meil side out, ehk siis servi vastuvõtust rünnak võiks olla kindlamine. Et see on see koht, kust saab nagu saab selle kindluse, saab nagu mänge võita, nagu see on sul siukene stabiilne ja sul lööd neid palle järjest ära ja siis on nagu varianti, nagu seda kui see on abu, siis on ikkagi väga raske võita, siis pead ikka mingi, noh, Martin pand siin mingi 12 blokki panema game'is, et siis saab ilma enda side outitega. Aga See on see koht. Aga tugevused? No kindlasti midagi on. Ei ongi, praegu meil ka need nihas kaks turniirimest oli, et me suutsime kogu aeg blokkaitsest päris palju punkte saada. Mm-hmm. Ja olen eeski oma side outist, et kui see toimis, siis võitsime mänge, kui see ei toiminud, siis kaotsime need mängud. Mm-hmm. Küsin nüüd rumala küsimuse, mida võibolla tava inimene tahab teada saada. Kuna Mart on selgelt pikem kui Kusti, siis kas tähendab seda, et Mart käib üksinda blokis, või vahetate te ka mingil hetkel? Et teine kord käivad kahekesi. Ja kahekesi. Ühe korra oleme kahekesi nii blogis. Mis siis juhtus? Ei saanud punktis. Kerge vaevaga said vastu, et punkti võib öelda. Ja sõnaga läks asja midagi või? Ma olen selle võrgu all, jah. Seda juhtub. Vahel juhtub, jah. Naerda küll, aga seda juhtub pea iga turniir kellegil. Aga muidu, kuidas see jaotus on siis blogis käimisel? No mina käin ikka pigem väga harva. Pigem on Mart seal üksinda kolitab ja ma jooksen taga. Mm-hmm. Aga kui on olnud küll mingid sellised nagu hästi mingid kuumad ilmad või sellised, kus on nagu sellike füüsiline keha või siis väga ära, et siis oleme teinud ka vahetusi. Ja on ka nagu õnnestunud vahepeal. Ja. Aga vaidlata või tüli ka lähete vahel või? No, mis defineeri tüli? Noh. Ma ei otsa jumal. Ei, nüüd aval küsimusele vastan küsimus. Ja ma jäin kohe ette vaata. Mina vastata ei ole valmis. Oska. No on mingid lahkelised teil või te olete saategi omavahel nii hästi läbi, et sellised tüübid, kes ei oska üksisega tülli minna? Meil, nagu sa mõtled mingid nõude loopimist ja mingid... Sellist... No väljakul nõusid ei ole, aga... Jah, füüsilist tagivalda meil omavahel ei ole. Vastastega ei ole tülli läinud? Ei ole. Kellegagi ei lähe. Vana hea Kusti on kadunud siis täiesti ära või? Vana hea! Seda ei ole enam kuskilt näha. Seda ei ole kuskilt näha või? Ojamets on alustatud kirja kirjutamine kustutus Kusti täitsa ära või? Selle jaksa ju, oota ma räägin selle. Rannavõrpallis see jaksa. See jaksa.
Okei, okay, aga räägime tänavusest hooajast veel. Mis te järgmine turniir need ees on ootamas ja millal see saabub? Kuala Lumpur. 30 aprill või 1. mai hakkab pihta. 3 tärni. Ja siis läheb edasi. Täpselt oli tea, kas lähme Brasiiliasse või Hiina või Türki või Tšehhi või... Aga mai lõpus kõik need seal on järjest, et midagi sealt valime. Maailma rendurid sõna otseses mõttes. Täitsa esimene Euroopa etap, Türgiks, on Tšehhi. Ostrava. Jah, tundub küll. Ja eesmärk, hooaja lõpuks, mitmendat olete maailma edetabelis, mis on see koht, millega te rahul oleksite? Praegu siis olete vist 37 või midagi sinna 40 alla. Jah. No võiks ikka tõusta veits veel. Vaikselt näadi, nivin navin. Võiks tõusta? Mingite kohta tegena. Ma arvan tegelikult vist oli, et koht kohaks, et saaks nagu nii stabiilselt, et oleks nagu kogu aeg põhiturniiril. Jah. Tegelikult võiks viiele tärnile peale saada. Aga see oleks kõva sõna. Saaks pull, jah? Saaks pull. Sest tegelikult noh, Toha oligi tasemõttest, oligi täitsa 5 tärni. Kõik samad need olid kohal. Mm-hmm. Kogu aga... maailm on paremik, noh, kõvem tase kui olümpial. Oluliselt kõvem tase kui olümpial, jah. Oluliselt. Aga jah, kui viiele tärnile peale saaks, saaks lahe kogemus. Kas hooaja algus andis seda suunist, et võiks olla nüüd esimene aasta, kus te kauhina rahadega suure osa oma eelarvest ära katate või see päris nii ei ole? Auto peale väga palju ei kulu. Auto peale ei kulu. Ja transport on jätkuvalt tasuta Tallinnas. Aga te peate kaugemale muidugi reisima kui Tallinna. Lennupunkt on nii palju kogutud. Ei ole neid kasutada. Ei ole idea, jah, mis nendest saab. No. Antaks aga midagi pealt teha nendega. Mm-hmm. Alati on vähe neid. Nii. Aga auvinna rahadega, noh, tegelikult ongi täpselt nii, et kui nüüd võtta, kui ütleks, et reisiks ilma sponsorit, et oma rahadega, siis olekski täpselt tulnud nulli selle Doha Austraalia reisiga. Et natuke paremid kohtsid peaks olla saama. Mis moodi need auvinna rahad üldse liiguvad? Kohe peale turniiri tuleb ülekanne, cash. Ümbrikus. Hooaja lõpul, mis moodi need käivad? Enamus on ülekandega. Ja maksud maha? Ära küsis üks küsimust. Mis lähevad, jah? Jah. Jah. Ja. On mingi ajaperioodi jooksul või nad teevad kiirelt? Aga kuidas siis juhtub? Kus turniir on? Täitsa suvaliselt. Hiinast tuleb ikka tükka aegena. Aga väga hea, meil on hea tunne lõpetada see esimene saate osa raha küsimusse kõik. Kõik lõpenevad küsimused lõppu. Ja kõik kuulsid maksud maha. Ja teeme väikese kõlli ja läheme järgmise teema juurde. Võrkpall 24 küsimusmängu toetab Sportland. No nii, ja eelmise nädala küsimus oli siis järgmine seonduvalt meie eelmisele saatekülalise Oliver Lüütsepale, et kuidas on Oliver Lüütsepa onupoeg Taavi Lüütsep võrkpalliga seotud ja vihjana ütlesime siis nii palju, et on olnud sel alal ka Eesti võrkpalli samamoodi teeraja ja ma arvan, et Mart ja Kusti teile vist sellele küsimusele vastamine ei tekitanud väga suuri probleeme. Ei olnud küll, jah. Olime selle asja juures isegi, kui me teetis mängisime. No võt, õige vastus ongi siis see, et Taavi Lüütsep on hakanud Eestis esimesena tegema neid võrkpalli neti ülekandeid ja teeb seda siis tänaseni siuselt täis mahus meie Eestis toimuvatest mängudest ja võib veel öelda lisana, et ta teeb seda ise nii-öelda hobi korras, et tema põhitöö on mujal, aga tema siis orgunnib kõiki neid mänge ja teeb seda tõesti suure armastuse hobiga. Ma vaatun monopol on juba ehitanud. Absoluutselt. Tipikas TV vist siis alguses ja tänasel päeval Baltic Broadcasting, nii et kõik need ülekanded, mis meie nii jõuavad hooaja vältel, tuleb tänada natukene ka Taavit. Aga uus küsimus. Ja aga enne veel loomulikult loosime välja, kes siis võitis eelmise küsimusmängu. Meil oli 23 vastajat ja olge nüüd head, 33 õigesti vastajat see juures ka. Kõik, Jüri, Jüri ma ütles, et tal on särk olemas, teil on rohkem vaja. Aitab. Nii et tema ei vastanud. Aga öelge siis, olge hea kahe peale, üks number ühest 23. 17. 17. Ja tervitame. Tervitame Erko Varblast. Erko Varblast. Ja mul on au, alati tore on vaadata, et umbes pooled vastajatest on tegev mängijad, nii et on väga tore. Andri Sõunpu jääb näiteks oma korda ootama ja peaks andma sellele Õunpule selle särgi, et saab ju kohe uue. Absoluutselt, absoluutselt. Ja uue nädala küsimus on siis meil
samuti ette valmistatud ja küsime siis järgnevat asja. Mart ja Kusti sisuliselt ongi mänginud rahvusvahelisel tasemel turniire ainult üks teisega, aga on üks erand. Ja see erand siis leidis aset enne seda, kui nad koos hakkasid mängima, kui Mart osales üliõpilaste maailma meistrivõistlustel ühe endise Eesti saalivõrkpallikoondislasega siis turniiril. Ja vihje on see, et kui Eesti pääses 2009. aastal esmakordselt Euroopa meistrivõistluste finaalturniirile, siis see küsitav mängija oli Eesti koondises. Ootame kõiki vastuseid. info@vorkpall24.ee ja teine variant siis Vorkpall24 Facebooki lehel sõnumitesse saata kõik vastused ja järgmisel nädalal saame siis teada nii õige vastuse kui ka selle, kes järgmisel nädalal võidab meie Sportlandi auhinna, ehk siis Eesti koondise särgi, kuhu soovi korral kirjutame peale ka nime ja numbri. Aga meie läheme edasi järgmise teemaga. Pahv lööb pahviks ehk nädalategija. No nii, nädala tegija rubriik ja kuidagi see teema on meil alati väga huvitavaks kiskunud ja ei ole ka seekord mingi erilise nähtusega tegu, täpselt samamoodi jätkame. Alustame kõigepealt viiendast kohast, tuletame meelde siis võrkpalligrupis, Facebookis saab seda hääletust, igal nädalal saab selle osaleda ja viies koht siis CFKP-il hõbemedali kaela saanud Oliver Venno viie häälega. Neljas koht Eesti meistrivõistluste poolfinaalseeri avamängus naistel siis hiilgava mängu teinud Tartu Ülikool Big Bangi temporünda Renate Pikk 6 häält. Siis kolmas koht Itaali esiligas 8 blokipunkti toonud Henri Treial 7 häälega. Teine koht Eesti U17 koondise treenerina Lätis toimunud turniiril esikoha saanud Argo Meresaar, tervitame Argot veel kord. Ja võitja siis ülekaalukalt 111 häälega Andrus Raadik ja ei ole seekord mänguline põhjus, vaid on see põhjus ilmselt natukene kuskil muul kohal, olgu siis lühidalt kogu teema kokkuvõetus. Andrus Raadik kritiseeris Võrkpalli 24 portaalis reedel antud intervjuus tugevalt nii Savo Vallei juhtkonda kui treenerit ja kaks päeva hiljem teatas klubi, et temaga on leping reeglite rikkumise tõttu lõpetatud. Kahe kuu palk ei saamata ja samuti Soome meistrivõistluste võimalik medal, kuigi tõsi, eile esimese pronksimängu kaotas Savo Loima Hurikaanile kindlalt 0-3. No uudis polnud märkimisväärne üksnes Eesti meedias, vaid ka Soomes, näiteks Soome rahvusringhääling üle tegi sarnaselt teistele Soome juhtivatele meediaväljaannetele oma veebis sellest uudise ja üksnes sealt näiteks üle lehelt tuli juba Võrkpalli 24 portaalile umbes 600 lugejat, mis arvestas seda nišiportaali on päris uskumatu number. Kas teie olete nüüd üldlevinud arvamusega nõus, et sellise kriitilise sõnavõttu järel tulebki mängija aga leping lõpetada või olnuks seal ka mingeid muid variante? Muu variant oleks olnud mitte leping lõpetada näiteks. See oleneb klubist, kui tal on nii palju muid võimalusi, et arvavad, et sellest meest pole vaja, et võtame uue või klubi otsus. Aga mina ei oleks tenni. Sest me nõelda, oma vaatenurgast vaadates, siis meil siin Eestis ei ole sellist luksust nõelda, tasemel mängijat lihtsalt mingi sõnavõtu pärast, kriitika pärast kuhugi ära saata. Pigem on see, et istume ja arutame ja vaatame ja räägime. Aga soomlased on vähe teissugused ja et kui teevad, siis teevad kõik pauguga. No ühtpidi see moraalne pääsi, teine asi ongi ilmselt see, et hooaja lõpp ja ega see nüüd suur vahe ei ole, kas nad lõpetavad hooaja kolmanda või neljandana, ma eeldan, aga samas kahe kuu palk kokku hoida. Ja, see on variant. Aga ega kokkuvõttes ju keegi tegelikult ei ole vajelnud, et klubi otsus seda aksepteerib ka Andrus ise väga selgelt, sest ta ise ka andis ju... No ju siis kääris seal juba ennem. Ja, andis võibolla mõista. Tal on see kergendus, et ta selt minema sai. Ja seda ka, et kui ta oli seda juba välja öelnud, siis ta aga ise mõistis, et ega see klubi võibki nii teha. Et nüüd küsimus pigem, mida me võiksime siin arutada, on see, et see kriitika ise, millest Raadik seal rääkis, minu jaoks on kogu selle teema keskpunkt ikkagi see treeninggraafik. Savo tegi sõnuselt kõigil päevadel jõusalitrenni hommikul kell 8 ja pallitrenni juba päeval kell 1 ja Raadik ütles minu arust väga tabavalt, et esialgu tundus jube lahe, et kõik õhtud on vabad, et et saab nüüd hullult möllama hakata ja elu elada, aga tegelikult oli see täiesti mõistuse vastane, sellepärast, et inimeliselt ei taastu nii lühikese ajaga teiseks treeniks ära ja ta ütles, et see teise trenni kvaliteet kannatas väga selgelt ja seda oli näha puhtalt selle ühe nädalas toimunud trenni põhjal, mill nad tegid õhtuti siis selle teise trenni. Et see kvaliteedi... Kui teil oleks nüüd treening plan. Ja et kas siin saab olla mingit selgitust, miks see nii on tehtud, sest no see on absoluutselt aru saadav, et see ei ole mõistlik lahendus. Meil on vahel turniiridel nii, et on kahe mängu vahel mingi tund või isegi 45 minti jälle vahele.
Ei, okei, lasse rand praegu olla. Kui te saalis olite, kui sa saalis oleks sõike treenikava või asjad olnud, terve hooaja läbi, oleks lõbusalt lõpuni läinud või oleks vahepeal hakkanud sõna võtma? Raske öelda. No ei tea. Kogemus puudub. See on igal inimesel nii individuaalne, ma kujutan ette, sest et... No ma ei tea, võtta see Soome ka... Ma ei usu, et kritiseerida, sul on Soomest tuttavaid. Ma ei usu, et nad nüüd iga hommik jõusaali tegid, kas nad teevad siis 5 korda päevas jõudu hommikul või? No mina saan, et iga enamus päevadest ikkagi nädalas ja ainuke päev, mis siis erand oli selles suhtes, et õhtulti trein oli esmaspäev. Jah, et see on siuke natukene ekstreemne küll, et mõnele võibolla see üldse ei sobi jah, et siuke nagu mingi eile maitsesin kauans kõhsusest vorsti pasteeti, et kellele väga meeldib, kes vihkab on ja... Et siis on samamoodi, et mõnele väga istu, ma kujutan ette. Ja siis kellele istu, siis tõesti ei saa hakkama selle siikuse graafikuga. Nagu oligi, kui me olime turniiril samamoodi ja et ongi tund aega sul 2 mängu vahe. See algus tundus nagu õudne. Aga või siis olime näiteks lätlastega laagiris, samamoodi tegime. No tegid samamoodi iga päev. 2 tundi oli 2 trenni vahel ja olid väga intensiivsed mõlemad trennid. Algus tunduski nagu võimatu neid, seda teist trenni teha, et sa oled ju põhimõtteliselt sama soojaga. Natuke sööd ja puhkad vahepeal. Aga see ongi see teile ettevalmistus see, et turniiridel ongi nii väiksed vahed. Lätsid tead kõik niimoodi. Ja saad aru ja harjub ära. Aga jumal, okei. Okay. Andruse nagu... puhul oli vist vastupidi, et OE edenest üha kurnatum oli see keha, üha rohkemad mängijad said väsimus, ütleme siis vigastusi ja see olukord läks nüüd nii uluks, et ütleme siin poolfinaaliseerat vaatame, mitu põhimest väljas, mitu mängijat lähevad pärast OE lõppu kohe operatsioonile, et tundub kõik kokku, et see kuidagi ei olnud. Ta oli ainukene, kes välja ütles, aga oli seal, sa tead, tausta rohkem, oli seal veel keegi mängijates, kes jõnnis. Austades, mul on plaanis seda teemat uurida siis, kui hooaeg on läbi. Ma vaatan, et sa tahad hirmsalt seda uurida, see on tunnud natukene, et nii-öelda no, tegid artikli ja nüüd on mees on ilma klubitav. Jaa, väga hea. No alustame siis kõige algusest. Miks ma üldse loo tegin enne pronksiseerat, enne hooaja lõppu? Põhjus on väga lihtne, kuna Savo oli komplekteeritud 100% kuldmedali eest võitlemiseks. Nende jaoks see pronksiseere, mis praegu on, see on juba, ütleme, selline hooaja veniv lõpp, millest ma saan aru, et mängijatel sellest kellelgi väga suurt vahet või lohutust ei ole. Et, jah, ma mõtlesin, kas see on õige seda lugu sedasi teha, Ja me tegime selle Andrusega ära, me jätsime sealt muidega veel välja mingid kriitilised laused, mis... Veel mahlasemad. Jah, et noh, see ikkagi tuli nagu lõpuks sellise, et me oma vahel arutsime, mis on õige ja mis on vale, aga kuna Andrus tundis otsekohese mehena, et tõesti need asjad on väga jamad seal, siis aga ta ütles, et miks jah, seda siis kirjutamata jätta või ütlemata jätta, aga loomulikult, kui tuli uudis pühapäeva hommikul temaga lepingu lõpetamisest, siis alguses mõned tunnid olid minu jaoks ikkagi ka päris rasked, et ma tundsin ennast ikka väga sandist, sest tegelikult mina olin selle loo lõppkokkuvõttes kokku pannud ja kui me vaatame nagu Andrust inimesena, ta ongi hästi otsekohene aus ja kui ma vaatan ennast, siis ma esialgu võrkpalli 24-as olen võrkpalli sõber ja teiseks ma alles pean ennast võrkpalli ajakirjanikuks, et minu roll või see õppetund on ka see, et ma pean aru saama, kui mängija ütleb liiga palju, et minu ülesan oleks olnud öeldagi Andrusel, et kuule, et võtame selle asja veel maha või et avaldame selle pärast OE lõppuest nädala kõile. Mis kui ekstreemseks need klubijuhid seal lähevad. Just selles ongi asja, et ma ei oleks oodanud oodata. Ma arvan, see väga erand on see sealt, mis moodi see asja. Sanomad tõlgivad ilma minult muidu luba küsimata täispikkusest selle loo. Ja nad juba on selle maksnud ka kusjuures tagant järele ja kõvasti vabandanud, et nad nii tegid, aga noh, see on väga väike asja kõige selle muu kõrval. Et nad tõlgivad selle ära ja et see noh, nii suureks läheb, aga see on väga kõva õppetund, sest võtame kas või kõrvale Rene Teppani, kes on ka väga otsekohese ausa ütlemisega mees, et ka tema on tihti rääkinud väga otsekohaseid asju mulle, aga ma olen ka need nii-öelda selekteerinud siis mingid asjad välja, et mõelda nüüd, kui näiteks Teppan sama olukord oleks juhtunud Poola tipklubis Belhatovis klaasid oleks lahti saanud, et noh, sisse tunne oleks mul ilmselt veel 10 korda raskem olnud, et ma saan täiesti aru, et ka minu roll on natukene otsustada mina Andrus, ja kuidas kui kirja paneme. Kui sa saad aru, 10 korda oled kefem mees. Teppan on 10 korda kõvem end, kui sina. Karl ütles. Kuulete, kus vesi voolab Karlile vähe praegu. Õnneks Andrus on tulemas ka saates, et tal on oma sõna võimalik tulevikus kindlasti vastu öelda sellele 10-kordsele vahele.
Nii et jah, kokkuvõttes selline, ütleme, huvitav olukord kõigile osapooltele, aga jah, Andrus jälle endale omaselt ei hakanud siin midagi kahetsema, vaid jäi oma sõnadele kindlaks. Ja ta ongi sellest tüüpi. Jälu läheb edasi. Ja ma arvan, et sa ei pea ka munutsema midagi pärast. Jälu läheb edasi, kokkuvõttes on see sõnum vist. Võibolla tegid talle sellise teenena. Et koondis ja saab vabalt igata, saab puhata natuke. Saab puhata ja tervist korda. Eesti võrkpallile kasulik juba. Ma arvan, et ega tal ei olnud lepingus, ma arvan, seal lepingus olid seal teisi punkte sees, et ega ta sealt nulliga ära ei tulnud. No, jah, seda nii täpselt ma ei oska öelda, aga ühesõnaga selline asi siis ka Eesti võrkpallis nüüd juhtunud. Meie võtame selle teema osa kokku ja läheme järgmise juurde. Eile teisipäeval tuli siis välja Eesti võrkpallikoondise 26-meheline nimekiri ja tegelikult päris palju huvitavat oli seal, mulle tundub vähemalt kõrvalt vaates. No alustame sellest, et Martti Juhkam, et Keit Pupartit ei ole selles nimekirjas. Loomulikult see on see teema, mis ka see Eesti meedias kõige rohkem läbi käis. Jah, see ei ole enam midagi uut. Mina isiklikult ütlen, et väga keeruline on siia nagu konkreetselt hinnangut anda, et ühtpidi vaatame, kus Juhkam ja Pupart mängivad. Nad mängivad ikkagi väga kõrgel tasemel ja palju kõrgemal tasemel kui mõned need nurgaründajad, kes pääsesid koondisse. Teisalt ei Juhkam ega Pupart ei teinud tegelikult väga head hooaega. Pupart eriti oli ju väga suure hooajast ka, osa hooajast ka varumeeste pingil. Ja kui me nüüd mõtleme puhtalt seda, et noored mängijad, Kretsu juba mõtleb tulevikule, vähemalt nii ta põhjendab, et siis mingis mõttes on ka see arusaadav, kuidas teile see kogu teema tundub? Mina väga palju pikalt üldse ei istuks, aga võtakski seda Pupartit ja Juhkamit. Iga aasta on sama jutul, Raadik Kollo on olemas, kes on hakkama saanud, millega pärast Tamme on ka veel seal, nii et ka kogen mees küll ta ka seal nii-öelda suudab oma asjad ära teha, et see, mina rohkem seda teemata küll ei viitsi mulle oma hakata siin. Ma arvan, et Eesti koondis oleks tugevam, kui nad oleksid seal. Aga noh, see on treeneri otsus. Ja nagu tal on see õigus teha, mis ta soovib. Ja ta teeb oma tööd nagu väga hästi, nii et ei olegi midagi siin köhida. Jah, et see ongi see, et meie võime arutada, kui palju me tahame, aga kokkuvõttes on palgatud koondisele, eks ole pea treener, kes need otsused langetab ja tema vastutab 100% ka tulemuste eest ja nii tõesti ei saa keegi öelda, et need mehed peaksid seal olema, me võime arutama, kas nad võiksid seal olla, aga seda, kas peaksid seda otsustab ainult üks mees, see on Kerge Kretsu. Aga lihtsalt minule lihtsalt võib-olla natuke see, et kui eelmine aasta rääkisid Juhkami ja Kretsu ja siis nagu jäi küll mulje sellest omavahelist vestusest, et Juhkam ei võiks see aasta koondis olla ja Juhkam ka ise ütles välja, et tema oleks olnud valmis tulema koondisse tänavusel aastal, et siis jah, minul on tema puhul. Ma ei tea, võibolla ta on praegu ka rääkinud omavahel. Ei ole. Ei ole. Sa tead, jah? Vist ei ole, jah. Mees, mis teab kõike. Kõrst põne. Sniki. Aga kuus meest siis meie põhimehed ei tule maikuus kohe koondisse. Puhtalt see tõttu, et natuke saaks rohkem puhata ja mängida Euroopa kuldliiga finaalturniil Saku Suurhallis, kuhu me oleme juba koha taganud nii-öelda värskete meestena juunikuu lõpus. Selle asemel on palju, palju huvitavaid mängijaid ja diagonaalründaja positsioon on minulust küll selline super, et seal on Timo Tammema, meie tuntud temporündaja, seal on Hindrek Pulk ja täitsa poleks üllatunud, oleks seal ka Mart Tiisare nime veel kuskil lõpust leidnud, et täitsa oleks sobinud sinna. Et mis teie selle diagonaalründajate duo kohta siis ütlete maikuus, kes vennat ja teppa need hakkavad asendama? Ei, no Pulk, jah. Tammema mees, kes on tegemas üli hea too aega keskel nagu loom. Ja no, ma ei tea, ma ei rohkem selles suhtes. Mida me ootame sealt? Mart, võib-olla sina diagonaalründajana, mida sa Timost diagonaalründajana näed või ootad? Arukat mängu. Diagonaalründajana ma ei oska suurt midagi sealt oodata, aga vaadates Timole peale, siis kurat, mees nagu lind. võiks seal ju teravalt seal isegi 3 meetri tagant neid palle sinna. Eks ta hakkama saaks kindlasti, ta on seda proovitud teda veel. Et, aga... Kas ta võiks olla ka Venno ja Teppani tasemele ligi lähedal või seda on palju oodata? Ja ma loodan, et on nii kaua selle eksperimendiga edasi ei lähe, et ta läheks ikka oma seda temposakonda tagasi ja... Kas tempos peaks nüüd Timo olema kindlalt alkoos siis on mees, kui Aganits ja Kreek ja Treial on terved või
kuidas teie seda näete ? Ma küsin nii palju raskeid küsimusi , ma saan aru . Raske on , raske on . ei ole näinud nende mänge jah , tegelikult üldse seal välismaal , et mina jään täitsa vastuse võlgu . ma olen kuulnud jah , et Timo on jube hea , aga näinud ei ole . aga Hindrek Pulk pika-pika pausi järel siis tagasi koondises , 6 aastat oli see vahe ja Aavo Keele käe all ta siis 4 kohtumist kirja sai , aga ta mängida õieti ei saanudki hästi üksikutel hetkedel . Kui hea meel nüüd teil jälle selle üle on , et Hindrek koondise tagasi tuli ja tema veel ühe võimaluse saab . mul on hea meel , et Pulk jah ütles . see on juba esimene nii-öelda positiivne asi . kui tal on hea meel , siis on mul hea meel , noh . sest ise on rahul oma otsusega , noh , et läheb ja teeb . ja Indrek ütles ka päris huvitavalt eile Võrkpalli24-le , et pärast koondise suve ta teeb siis nii-öelda emotsiooni pealt otsuse , et kas , kui annab palju veel jõudu juurde ja indu juurde , siis äkki tõesti üritada veel välismaale , kui korralik pakkumine peaks tulema . Indrek on siis alati nii-öelda otsinud väga häid pakkumisi kohe , et ta ei ole tahtnud kuskile suvalisse liigasse välismaale minemise pärast nagu üksnes minna , et kui , siis ikkagi korraliku lepingu peale . ja teine asi on siis see , teine variant on see , et kui tundub , et nüüd on endast kõik tõesti antud , et siis võib-olla hoopis tõmmata otsad kokku ja Indrek Pulga puhul on ju tore ka seda ära märkida , et ta mängib Eesti liigas ja on siin suurim punktitooja aastaid olnud , aga tegelikult tegu on projekteerijaga , kes siis teeb ka tavatööd , et see mees oskab ja suudab ja jõuab kõike , et siin tuleb küll ainult müts maha võtta . jaa , ei tubli poiss , ma siin kuulsin , et ta tahab hirmsasti tulla magistrisse ka TalTechi , et no ei no vaata , mis mehed ees on , Mart on ees seal , noh . aga 3 debütanti , Mihkel Varblane , René Tvanker ja Märt Tammearu , mehed vanuses 18 kuni 20 eluaastat , ilmselt ka sellised huvitavad mängijad , kellel tasub nüüd silma peal hoida . Vanker on see esimene , kellel seal kõige rohkem tuleb silma peal hoida . nõus . noh , debütant jah , A-koondis , B-koondis nad seal olid , Tammearu vist ei olnud . Tammearu oli rannas . aga ma arvan Vankril kindlasti . jah , kui me vaatame mitte , et teised mehed kehvemad on , aga Vanker on natuke teistsugune . Õnneks , kui me nüüd Toobali nii-öelda seda vaatame , mis seal Toobalist tagapool toimub , siis Markus Keel ja Robert Viiber on tegelikult välismaal teinud korraliku hooaja , aga ütleme , kui me vaatame veel natuke nooremaid mehi , siis tulebki just see Renat Vanker ilmselt järgmisena , et Tallinna Selveris on teine täispikk hooaeg ja mängib tegelikult korralikult . mina isegi , olles mitte nüüd suur võrkpallispets , näen , et tema tõsted on tehniliselt ilusad vaadata , loomulikult nüüd stabiilsust ja mängukindlust ja kõike muud tuleb juurde saada , aga et potentsiaali justkui oleks . ei olegi näinud , et see Viiberi ja noore keele mängu nagu laivis kuskilt . Kusti , kas sina oled Vankerit näinud , oled sa kuulnud üldse sellest nimest ? on sellest nimest kuulnud jah , täpselt sama palju , et poiss oskab visata küll palle ette , aga näinud ei ole . absoluutselt kordagi ei ole näinud . nii et ei oska kommenteerida , jah . teistel meestel on vähe raskem seal kuskil püünele pääseda . ees on natuke rohkem ja kogenumaid mehi , aga Vanker seal , ma arvan , aasta-kaks ja Keel ja Viiber on selja taga juba . ja kui me meestekoondisest vaatame , siis seal eelmisel aastal tehti nii-öelda see B-koondis , mis siis tänavusel aastal laienes nii-öelda suureks A-koondiseks , kus ongi siis 26 mängijat , kui me loeme sisse ka need 3 varumeest , aga täpselt samamoodi nagu eelmisel aastal , ütleme , muutis oma suundi meestekoondis , siis nüüd on ka naistekoondis läinud siis selle peale , et kogunetakse maikuu alguses ja kogunetakse sedasi , et see nimekiri on natuke suurem kui tavapäraselt , 16 kuni 18 mängijat umbes , ja nende hulka võetakse siis ka 3-4 sellist tõesti noort mängijat , kes hakkavad nägema seda koondise asja ja võib-olla saavad sealt nii nemad kui ka teised noored siis naised ka indu juurde , et on võimalik koondisse pääseda ja seda nii-öelda unelmat elada küll . tubli , et nii on . ma ei oska praegu nagu midagi teha . jah , ja ütleme , see , kuidas naiskond ka suvel hakkab valmistuma selleks EM-finaalturniiriks , see on päris huvitav , Tallinn-Tartu , Võru ja Rakvere neljas linnas Läti-Leedu Elva Pedu . jah , et kohti jagub ja tehakse tööd tõsiselt ja tore oli siis ka see uudis , et Vabariigi Valitsus otsustaski ka naiskonnale selle maksimaalse summa , mis ette määratud on , see 200 000 eurot ettevalmistuseks määrata , et siin ilmselt ma oleks väga pahaks tormiks ära läinud , kui seda raha ei oleks tulnud . küll jah et see laagerdamine on selline täiesti professionaalne ja loodame , et see siis avaldab mõju juba ka Euroopa meistrivõistluste finaalturniiril , et naiskond võiks astuda veel ühe väikese sammu edasi ja võib-olla seal paarile koondisele siis juba tugevat konkurentsi pakkuda oma alagrupis . no loodame . igal juhul . aga täna algab Eesti meistrivõistluste pronksiseeria meestel Rakvere-Saaremaa . kus ,
kui palju põnevust kava selles seerias kava oodatud kava oodatud seeria palju põnevust selles seerias võiks teie hinnangul tulla või kas üldse? Ma ütlesin juba eelmine kord, ma lõpetan igasuguse ennustamise siin ära, sellepärast, et on näidanud, et vaid selle, mis sa siin ennustad, seal läheb nii-öelda kõik, läheb nii, nagu ta kas siis minema peab või ei peaks minema. Aga, ei no, Saarema on favorit, see ei ole üldse küsimust. Saime nüüd sellega teada. Väga hea. Kas Rakverel on mingi võimalus, kas arvestades seda, et ütleme saarlast... Pronks on võimalik saada. Oli suur pettumus see finaalist välja jäämine, siis kas on variant Rakverel just selle emotsionaalse poolega võibolla või peaks see taseme vahe olema ikkagi seeres liiga selge? Ma olen liiga palju seda taseme vahest, ei oska midagi arvata, aga ma tean, et Rakvere on väga üllatusvõimeline võistkond. Läbi aastat. Ei, Rakvere on kindlasti kõvat lahingut andma. Neil pole midagi kaotada, nendel on ainult seda murda veel seal lõplikult see kael maha seal. Ja Saarema puhul on siis huvitav see, et on klubijuhid teatanud, et minnakse väga tugevalt edasi olimata sellest, et see tänavune hooaeg lõpuks ei kujunud nii edukaks nagu võibolla eelmine aasta, mida oli ka raske korralda, olgem ausud, et minnakse edasi suurelt mõeldes, proovitakse jätkuvalt välismalt üks või kaks tuntud saarlast tuua kodumaale, jätkata sama projekt ja ikkagi mõtteid, kuidas edasi minna neil jagub, eurosari võibolla isegi mingi Eesti Soome liiga mõte on siin tekinud selline nii-öelda hooaeg keskele. No nii kaua, kui seda jagub, siis jagub ideid ka. Jah. Aga tegelikult ju aine õige, ega sporti sa ei saa kohe püssi põsse visata, kui sul üks jääb õnnestamine tuleb. Kokkuvõttes on see, ma arvan, järgmist aastat silmas pidades ka saarlastele endale selline mõnus, et neil on, kui nad oleks nüüd see aasta ka võitnud, näiteks kõik kolm tiitlit järgmine aasta, mis need mehi motiveerib? Nüüd on jälle see motivatsioon ka koduses liigas tulnud nagu tagasi. Ja motivatsioon võib olla ka kõikidel teistel klubidel, et näe, ei ole meil ühte mingit monstrit siin, et kõik ehk panustad juurde ja see liiga ühtlane tase ja motivatsioon tõseb kõigil, ma loodan. See hooaeg oligi näha, et ei olnud ühte monstrit. Et kõik arvasid, et see monster on veel alles, aga seda monstrit ei olnud. Ja naistest siis ka poolfinaalseerijad seal veel käimas. Tartu Ülikool, Bigbank, Familia, Võru, Võrkpalliklubi, kuidas need kõik nimed on, need sponsorite nimed, et ei jääks siin ukulega kellelegi teisele jalgu. Nagu, see teed, endal mõlemad õed mängivad. Aga mitte Tartusega Võrus. Nüüd ütleme kiirelt ära. Kursis peaks olema nagu. Et Tartu on seda seeriat juhtimus 1-0 ja suure tõenäosega teise võidu võtab ja läheb finaali, aga teises seeras on siis seis põnevam TalTech ja Saarema. Mis seis on, Kusti? No, üks-üks on see. Üks-üks on see. Palju sa kaas elad oma kõikidele sugulastele, kes võrkpalli väljakutel tegelevad? Palju sa jõuad seda teha? Defineeri kaas elamine. Ma loodan, et neil läheb hästi. Ja mul on hea meel, kui nad nagu tunnevad ennast hästi ja naudivad mängimist. Sul on 7 vend õde. Kas sa tead üldse, on sul... Kõikide nimesid? Kus nad mängivad antud ohel? Jah, seal TalTechis on enamus. aga ütleme, kui palju sa siis jõuad seda jälgida oma tegemiste kõrvalt oma sugulaste tegemisi? Tal on võimalus tulla järgmine kolmapäev, 10. Ja, pool 7. Ma vajan kalendrisse kirja. Vaid kirja, ja, väga hea. Külastan sinu hoonet seal. Ma võiks elada kaasa, või no ma tahaks elada kaasa natuke rohkem, kui ma seda teen. Ja. Et liiga palju. Kas TalTech võidab tänavu Eesti meistritiitli? Kui nad igavata, siis nad võidavad. Super. Super vastus. Vaate, see menaga on koos reisime peane. And with that bombshell. Ja, see on küll meie senise siis ajala saate ajala parim lõplause juubeli saate, kelle tegu hukku, sa ikka tead või? Ma torti ei näinud küll šappust, aga viies, jah. Mis on sõike juudikas ju. Esikümnes on iga saade juubel ju. Jah. See on nagu alati peast täistada. Nagu beebi, iga kuu peaks midagi olema. Aga ühesõnaga, suur tänu Kustile ja Mardile. Ma arvan, et te aitasite ja täitsite selle Rivo koha kenast ära. Ma ei tea, kas me Rivot üldse vaja on, võibolla hakkamegi iga nädal siin. Ega Rivole peab ju paranemist soovima. Kõik, kes on sotsiaalmeedias on näinud, et on väiksek on haiget saanud. Ja katkise sõrmega, mina võtlen kohe ka raadiot, ei saa teha katkise sõrmega, sest see välimus on raadio tegemisel ikkagi äärmiselt tähtis. No ja kui sa välimusest räägid, kuidas ma siis siia sain? Seda nalja ma tahtsin teha, aga sa juba teed ise nalja teed ära. Igatahes on aeg see saade kokku võtta. Suur tänu kõigile kuulajatele. Taaskord oli meeldiv tunnik vähemalt meil siin stuudios. Seda me julgeme kinnitada ja kohtume uuesti siis juba nädala pärast. Võtke kõik ühendust meiega, kui on soovi meili või Facebooki teel. Ja... kirjutage Rivole sinna sõnumisse. Ja ilusat päeva jätku. Nägemist. Aitäh. Nägemist. Eesti kõige põnevamad podcastid on Delfis. Kuula tasku.delfi.ee.